Food Civil Supply and Consumer Affairs ahin pen FB shop dealer Rupson Ronghang aputhak katarlip. Airtel atum cable kepep ajoine ason ason Hamren arat atum kesung kachetong nang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rsing Jain Tikithorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Penang arni aphrang KAT News along kepaklang pon Hamren constituency keparlo Noktirang FB shop dealer Rupson Ronghang pen sang kerosene kejor kelan aphuthak sai langno thedung do pura thurpak pen chesong ponlo. Anparta Food Civil Supply and Consumer Affairs along lamhoi kipidam ateng pini ahokpet lapen angkur aphi along kachini damji aphan department pen katarlip padodam pusi pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Food Civil Supply and Consumer Affairs Superintendent Manmohan Majumdar pen Nokterang an pali damsi haladak arat mate ration card kedo arat atum ahokpet akesung alamthe chingki chethan pon. Ration card isi pen isi ingchap ponsi dealer klembangphu Rupson Ronghang sai langno keklem angthek long pon pusi alangli pen pachini. ৰংহাঙৰ এগেইনষ্টত এটা কমপ্লেইন পাইছিলোঁ। সেই কমপ্লেইনৰ এনকুৱাৰী মৰ্মে আজি আমি নকতেৰাং গাঁৱলৈকে আহিলোঁ। মই Superintendent Food and Civil Supply। আচ্ছা, আমি এনকুৱাৰীটো কৰিলোঁ, কৰি গম পালোঁ যে তেওঁৰ অলপ ইৰেগুলাৰিটি আছে। তেওঁ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত অলপ মানে ইৰেগুলাৰিটি আমি দেখা পালোঁ, মানে চাউলৰ পৰিমাণ কমকৈ দিয়া ইত্যাদি আমাৰ চকুত অলপ ওলাল। গতিকে আমি এইটো আইনমতে যি ব্যৱস্থা হয় সেইখিনি আমি কৰিম আমি। Ration card kedo pen sang kacho-endun ason ason akesung alamthe department asor aphan kachethan dun ateng puthot pherangke atum angno ta rat atum pen chepaklang ponthu. An nangthek kelong dam ke la kerosene jongsi ponpe pute sang ta longle pu laso alam kedokok ajoine lo jo non abang ke. Anke nelitum ason ason abang ke nangkiri pi abang ta ave. Poisa ta cholong the, sang chonam longlelo, kerosene ta longlelo, kerosene longle ta sang kelong pon ta yarso yarsap po polo. Phove asang longdunsi. Hamren doro abang ke lin 30 si chonam un bom akar lo. Mano ba lin 15. Dak rong abang ke la. Rong abang ke lin 15 alam lo. Ta an cholo. La sang ta, sang jongsi apoisa do pusitame la kerosene ponpe pulote sang ta pon longledet ti. Asang dam-et setame kerosene nang poisa ave pulote asang tekang koksi. Sang ta pon longle. Mo la kerosene chepon long titi ke van longle pu ya lo lasi. Sang longdunver ma? Sang ke neli ha Hamren chedam thusi, lin 35 ke longthu. Aga dak lapu-an lo, hapu damdet pen ke neli longverlo non ke. Amat lasi sang nangpipe pu. Amat sang long ning ke lin 25. Ye, chiklo 12 lo ke longle. Bang nangpipedet lo. Longdun ma long. Sang ma longdunverlo, chiklo jon 2 lo lon de. Kerosene ponpe te sang longle ta bang lahok lo. Mane nelitum ta pon longle, non le met ta dudedetlo, kerosene ta nam longledetlo. Lasi, dealer klembangphu Rupson Ronghang aphan ke dealer asai pen ingthanvek nangpo pusi rat atum pen ningjethu. Supply inspector ta vang pensi inquiry nang-enlo, lapen la inquiry nang-en pata itum non pudaklo, jitu itum rat pen akemang ateng, alangli kechokche theparpiklo ajoksi pini la inspector sir kevang ahut ta, supply inspector sir kevang ahut ta itum ke ningjedaklo, alangphan ke suspension ke bipavek nangpo, lapen suspension bichot kali, thanpet nangpo ansi arat ongdung meta pudaklo. Pen nangkok ma alamthe abang ke rong asor abang ke, jitu asang dealer kevan along abang ke ningjedam ahe. Mane chuni po alangphan abang pini misbehave ther-ik titi. Lason pulote nangphan sang nangpipe, sang chonamde lahei therpo. Arat atum abang ke itum nangtum secretary president klemvoi damvoi atum nangtum ahin pen just thema pulo mati. Ladet pen abang ke netum chingki chingvailo, lapu pulo te rat thurpak nang chingki chingvai nang, la alangphan abang ke thanpet nangpo pusi itum ke cheparailo. Ako la laso alam report lerok pen aphi anta alang abang ke gulam samane chingki kali, non ta achepangtanglo. Lalo alam abang ke. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Tumpreng atovarpi kilometer 12 ajak ajo phirlo kedam kevang kejoi ke mate kathang dangji aphan pura street light kesom mate ke-e asai dengponlo. Lapen labangso street light amei mena ahem thekkup along kedo amei rihing ketur klar asonsi turbong turdang lapusonsi theklong nangji mate do nangji. Bonsitame Nijang Karbi Anglong KAAC CEM lapen MP ahong pharla Dongkamukam pen Tumpreng kacheleng atovar ajak kopi koson lone street light ame anujok somdet pen chiklo jonthom mate jonphli plengpi aklo pen ame kekar pangdakjai mate kahingno aphaisi ongmunaklo. Lapen pini arni anta bangso street light kehingno aputhak contractor pen kaselam thuji aphan sai kedeng pon puta thek pon longle. Laso ajok kedamtang Thangthang niphai 6 arni Dolini Conference Hall mei kepido pon along bangso street light kehingno-et aputhak KAT News apherangke Kelvin Terang pen MP Horen Sing Bey aphan lamthe karju pado ponlo. Lasi bangso street light kehingno-et aputhak MP Horen Sing Bey pen kaningje pon ke lapu helo. Laso a-defect machinery hormu pada di, do a-defect do lasi labang neliphan som written complaint nangpipelang jokhan. Jongsi nangtum athro pen som do pute adim nangpachinine. Lasi neli ahin pen labang ke kelar pon thuji aphan, ame palongji aphan neli klem. Non malom Vothatlangso pen Khanduli adak Airtel atum pen cable ari kepivasai keklem pame kalidet ajoine Hamren arat atum ason ason akesung pen chetong nanglo pusi pherangke Hundor Kro pen KAT News asai hem along birta nangpale. Cable ari kepip ahut Hamren rongsopi arlo PHE apipe JCB pen katharle-et ajoine penang arong ke nonta kejun alang longvangvelang. Kaselamji aphan chopudunpiklo sitame ajahak adim ke kaselamji aphan chechartundelang. Kejun alang anchot kalisi tovar akungkung kehut ahilik ta chetai pamemedet ajok ongdung adim ke asap bak arve kejang anta chehelat un-e. Ongdung adim ke hilik ahir ketanpikpik ajoine motor gari kacheleng phere meme lapuson ta dolo. JCB pen alangkhar kehut ahut ke hut plinplin detlo, bonta kachetai apor ke asap tang lirlir det ajoine non ke hilik saide lapen adim pen adim ke inghan abui lapusonlo. Lasi Airtel company atum prapjin pen lahai cheselam ponpe lipute rat atum ason pen ason penang kesung pen chetong nanglang. অসুবিধা পাই আছোঁ। কেতিয়াৰ পৰা হৈছে এইটো? আজি আপোনাৰ অলমষ্ট 6 মান্থ। তেনেকুৱাৰ পৰা এইটো মানে বেয়া হৈ আছে আৰু। মানে বৰষুণ হ'লে মানে এইফালৰ পৰা আহোঁতে এই ৰাস্তাটো একেবাৰে বেছি মানে অতিকৈ বেয়া আৰু হয়, এই ৰাস্তাটো। হয়, হয়। আপুনি ক'ৰ পৰা এতিয়া আহিছে? মই ৰাজাগাঁও গেটৰ পৰা আহিছোঁ আৰু। Kolo ma la? Chiklo jon bak dolo. Chetai tedet ma? Tai, tai ke tailo, amat tai pamemedet. Tai pamemedet, amat laso pu ali do, laso ali pen lang vang mati. Amat laso. Goi ta dolo. Bike ta tum hai gari theli. Ante la condition nangli. Atovar condition mane memepinlo, sungpiklo nelitum. Chelat cheleng aphan hedi. Oh, la mane laso tovar ke district headquarter kedam atovar lo. Lasi la ko-an pen mesenji aphan ke iphan akenangsot lo. Non malom so apor aphan birta amung tonpon sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo aphi puthot birta lang vangthulo. Assam angkang along arnivang drugs kenep pardun ronlo sita Kejor kanghum mate drugs kecho kanglum ajok pini lethot ta Khatkhati along drugs kenep long abirta KAT News along birta nangle. Bokajan Police Station OC Moni Chamwa pen japonsi Khatkhati along raki ahormu kiri kakuruk asai kedeng ahut ihum auto rickshaw along pen hongpho drugs kenep long lapen bang kethom aphan drugs kejor kanghu along kacherap pen bang kethom atum aphan nep ingnang ponlonglo. Labangso kenep long chek a drugs ador lake lakh 40 an ador do pusi chinipon. Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton panglo, dome thakme, kurvangthu.